Anastasia, what are you doing here? Ah, my angel, my love. You don't understand. I've prepared you for an angel's soul. Let's set some of your memories straight. First of all, I'm not your mother. Secondly, I'm no longer affected by your dark spell. The faceless are the enemy. They're to blame, not me. If I've learned anything through this ordeal, Uriel, it's not to blame anyone else for what you alone chose to do. Boss Battle. Hostia. Qué tablero más grande. Barrita de vida. Vale, a ver, ¿qué trampas vas a hacer? Resucita por completo a todos los protones aliados destruidos, con lo cual, ideal pasar de ellos, aunque son mierda. Cura completamente al pelotón aliado negativo, disipa todos los efectos negativos, lastimos los efectos negativos para el resto del combate. Vale, pero eso se lo puedes tirar a dos y son todos inútiles, así que me da igual. Aumenta la moral al tope. Vale. Ah, así que tengo que asegurarme de que siempre pueda resucitar a alguien para que no se vuelva loco. Le enrabieta no tener muertes. Qué loco está. Inmune a negativos, vivo. Ya. Yeah. ¿Eso incluye esto? Sí. Pues vamos a lo fácil. Hay que esperar cuando pueda ir a lo loco. Venga. Uf, qué saco de vida, la verdad. No los quiero tampoco. Tienen vida aumentada. Y tienen daño sagrado. Muy loco. Ah, tenía truco. No es tan sencillo. No va a ser tan sencillo. Pero bueno, el objetivo sigue siendo Uriel. Bueno, al menos lo distrajo. Le pego buena hostia esto. Guarda de Uriel, no tiene las habilidades especiales habituales. Vale, pues menos mal. Pero tampoco tienen moral lock.
Son sacos de vida, sin más. Buena hostia. Buenísima hostia. Tener que moverlo. Bueno. Ya lo puedo dar otra vez. Hey. Bueno, eso no es un bruja, por si alguien lo estaba pensando, es el odio a los vivos, que es este de aquí, ¿no? Sí, más dos de movimiento para atacar a vivos. Por eso podía salirme del movimiento. Bueno, señor Uriel, hasta aquí llegamos. Queda una hostia y te vas. Ah, tengo que matar al resto. Bueno, qué forma de hacer tedioso la batalla, pero vale. Bueno.
Al menos nos escudamos unos a otros.